Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi dengan Hanan. Hari ini Hanan mau belajar tentang adab apa, Nan? Iya, ada batuk dan bersin. Kalau batuk adabnya gimana, Hanan? Ditutup pakai siku. Coba kalau batuk gimana? Bersin gimana, Hanan? Ambil tisu. Coba kalau bersin gimana? Ditutupin, ambil tisu. Iya. Selain pakai tisu, bisa juga pakai apa, Hanan? Pakai apa? Coba kalau dipraktekkan dulu kalau batuk. Iya, kalau mau batuk atau bersin bisa pakai masker. Nah, habis bersin baca apa, Hanan?